Nyob zoo sawv ntxov peb tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no tab tom yog 9 moos, hnub no hnub vas thib 8 lub 7 hli. Kuj tsis zoo mus saib thiab, kuj tsis zoo saib thiab ces kuv tus niam tsev kuj muab hnab nyiaj, nws ib lub hnab kaj paus tso rau hauv hnab rau me nyuam khuam ces kuj poob lawm, kuj poob ob daim npav thab nab qhas, ib daim pha thab nab laus, ib daim kas qhab. Ces zoo qhov uas tias wb kuj siv npis xu as ces wb kuj muab lov lawm. Ib daim mas kuj tshuav xaim quav xwb tab sis ib daim kuj tshuav li uas 50 60 tawm lab nyiaj thiab no ces wb kuj muab lov hauv lab npov lawm ces hnub no wb tuaj mus pawj dua ib tug npas xis tshiab. Hnab nyiaj muab nruab rau me nyuam lub no ces lub no kuv tus poj niam yuav rau nws tus tub khuam, ib tug tub muaj 2 xyoos, ces yuav lub no rau nws khuam qhob noom thiab tso nyiaj rau nws. Ces hnub vas thib thaum ces thaum kwv lam li 10 moos, 9 moos, 10 moos tawm no ces kuv coj me nyuam mus yuav qhob noom nram ntej no ces coj me nyuam mus yuav qhob noom puag nram ntej no puag nram kev no ces yuav qhob noom tas ib rov qab los ces los txog ces lub hnab kaj paus no ces nyob hauv no nrog no na, lub hnab kaj paus no na, ces nyob hauv lub hnab daj ntawd ces poj niam muab rau kuv ces poj niam tsis tas muab nyiaj tso hauv xwb no, poj niam tso lub no nrog ces thiaj li los rau tom no. Taug taug kev kuv mas khaws tau kuv tus tub ob sab khau nag ua si muab pov sab tod ces taug taug kev los no tab tom yuav nce mus hauv tsev ces los ib nplas muag no ces o, cas ho pom nyob no. Ces nag hmo kuv yeej tshaj tawm rau cov txiv tsev hauv tshawj kom nyias saib nws cov me nyuam seb puas muaj leej twg khaws tau no ces ntshe lawv tshaj tawm ces thiaj muaj neeg, ntshe cov me nyuam thiaj li muab xa tuaj, rau qhov nag hmo tsis muaj nyiaj, thaum muaj nyiaj thau tas du lug tsis tshuav nyiaj, tshuav 15 phav xwb, muab 5 phav coj kuv tus tub yuav qhob noom no ces tshuav 10 phav xwb na. Tshuav 10 phav xwb tsis tshuav nyiaj ces hauv no ces tshuav qhov tseem ceeb tshaj, tshuav cov no xwb na. Hauv no ces muaj xws li daim pha thab nab laus, daim pauv tshiab, ces twb muaj daim pauv tshiab ces daim qub twb pov tseg os. Muaj ob daim no, daim no mas tshuav 50 60 lab, 50 tawm 60 tawm lab na. Ho daim no ces tshuav kwv lam li ob peb xees nyiaj thiab xwb. Ces tshuav tus kab ce, tus no tus kab ce tshawj qhib tub. Kuv poj niam tuav nyiaj npas xis hauv tshawj ces tus kab ce tub nyiaj thiab pawv tus no ces kuj tau hauj lwm ntau thiab. Tsis tas li ntawd los kuj pawv daim npav pas cas tua no thiab no nrog tib si. Ces cas poj niam muab tej no rau me nyuam khuam me nyuam lub hnab ua si. Ces yus coj los txog ces yus yeej thaum yuav qhob noom los rau me nyuam ces yus yeej xav tias, yus yeej nco tias yog kab paus me nyuam ua si xwb no ces koj tsis nco tias muaj tej tseem ceeb ntau, yog ces nws khuam nws ua si ces ib pliag koj tsis nco li lauj. Ces thaum pawv mam li mus nrhiav nrhiav, mas tsis txhob muab rau me nyuam khuam me nyuam tej hnab ib zaug, rau qhov cov hnab uas me nyuam cov yuav rau me nyuam yuav ces koj yeej meem khuam 20 peb plaub tsib caug phav nyiaj me ntau ntau rau nws, nws tau yuav qhob noom thaum twg ces coj nws yuav qhob noom xwb, txhob tso tej ntaub ntawv tseem ceeb. Paub tias feem coob ib txhia peb cov uas nav thu la kiv peb cov neeg muaj nyiaj ntau, peb cov neeg uas peb xyuam xim nyiaj txiag thiab peb muaj thu la kiv ntau ntau yam khiav khwv nyiaj mus los es peb muaj nyiaj ntau ces peb yeej paub paub zoo tab sis qee tus neeg uas lawv nyuam qhuav siv npav thiab lawv tsis tau paub siv npav ntev thiab nws tsis, tej tug neeg tsis tshua muaj nyiaj uas mus mus los los tsis muaj nyiaj ntau no ces nws kuj tsis tshua paub txog thiab na. Piv xam yus tus npav ua poob lawm ces koj mus nkag rau hauv no, qhov teeb qhaj hauv no ces koj mus nkag ntawm tus muaj lub ntsuj phau no, muaj lub ntsuj phau tias log los sis tias qhib los sis tias piv log, log yus daim npav no, muaj daim npav no ces muaj lub ntsuj phau koj tib nias rau ntawm no ces xauv nkaus liab liab no ces koj nias kiag npav thwm no ces lawv tias kam no ces tau loo no ces koj thim rov qab ces nws liab ploog. Cov nyiaj ces ua tsis tau mus los ho yus mus rho npav, thom npav los thom tsis tau li, daim npav nws siv tsis tau lawm. Ces thaum uas koj yuav qhib ces koj rov qab mus nias qhov teeb qhaj no, yog nrhiav tau ces nrhiav qhov teeb qhaj ces mus rau ntawm lub log no, tib qhib no ces tau lawm ces mam li npav thwm kiag, mam li tias tau loo no ces tau lawm. Rov qab los ces tau lawm na. Zoo li no xwb yooj yim kuj tsis nyuaj thiab. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj yog ib tug neeg uas khaws khaws muaj tsaug ib ce, mus cov yaum tes taw txhav tes txhav taw tsis muaj zog mus kev, tom qab yug me nyuam tas lossis cia li ua rau yus cia li chua leeg, cia li txhav tes txhav taw sav leeg li ntawd, lossis ua rau yus cia li, lossis cov neeg tuag tes tuag taw txhav tes txhav taw txhav nplaig, txhav leeg txhua txhua yam lub cev cia li txhav no, ces siv lub kub lim ntshav no pab zoo heev. Thiab tsis tas li ntawd leej twg raug khe mis noj yeeb noj tshuaj los ib yam nkaus. Cov tib neeg uas noj zaub noj mov nyob hauv nroog feem coob mas cov neeg nyob hauv nroog mas raug khi mis txhua txhua hnub. Cov zaub hauv nroog peb noj muaj tshuaj tua txhua txhua phaum zaub li. Cov zaub uas lawv muag mos nyoos ntawd, mus rau tej nqaij los puav leej muaj a has pub, puav leej muaj tshuaj tas li txhua yam. Mus rau tej txhuv uas yus xa txawv teb chaws los lawv txog peb lub hlis nce tsis muaj ib tug kab nce, tsis xwm ib tug kab li ces puav leej muaj khi mis tag nrho. Peb xav kom peb lub cev muaj dag muaj zog, xu kas phaj zoo tas li ces siv kub lis ntshav. Kub lis ntshav yog pab rau roj ntshav, nws lim rau roj ntshav thiab nws tua cov kab mob hauv sab hauv roj ntshav ces nws pab rau yus cov roj ntshav kom rov qab tham mas xaj zoo li qub no. Yog leej twg muaj teeb meem txog lub roj ntshav no ces siv kub lis ntshav thiab mus nploos nploos rau yus lub cev roj ntshav, pab rau yus cov em cell hauv yus lub cev kom nws rov qab muaj peev xwm tawm tsam tau kab mob los sab nraud los rau yus lub cev thiab no.